البلاء قبل نزوله من السماء يا الله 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 اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله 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 يا لطيف لم يزال لطفنا فيما نزل يا لطيف لم تزل لطفنا والمسلمين يا لطيف لم يزال لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا والمسلمين بسم الله القادر كل قول قادر من المعتاد قائل وكل باق مريض وفاجر معاند وكل طاق حاسد من البواب المفسدين يا لطيف لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا والمسلمين به يستغفر فيه به نهتدي سير بأس لك وعلى المعاند والحمد من سرمد ودائما مؤبدا وليس ينصى على لله رب العالمين يا كيف لم يزل طفنا فيما نزل إنك كيف لم تزل طفنا سبحان من عز وجل والمال والوجل وخلق بالله جل الخلق اجمعين يا رب العبد يا رب وشريك لمبتلى وكل كل ظالمين يا لطيف لم يزل طفنا فيما نزل يا لطيف لم تزل طفنا والمسلمين بسر طه المسمى سمع العلا والآن أنت بالعبد وصديه المجاهدين والتابعين الأسفياء العابدين الأولياء الزاهدين الأتقين المصلحين المحسنين يا لطيف لم يزل طفنا فيما نزل إنك لطيف ولم تزل طفنا والمسلمين غبير كثير عبد الغادر من خص بالسرائر بين العباد صالح ثم صحيح يدنا وقبله ذخرنا علينا قدس سقف المدينة يا لطيف لم يزل طفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل طفنا وبابنه الضارع الذي الأسرار عن الحمى والزار يرمون نحو الظالمين الحذر اسمحون وشيخون حددونا وقصونا وغمزونا ومالنا الأيدين يا لطيف لم يزال طفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزال طفنا أشرق بك الهمم من حبيب الرب الحسن حبيباني وسلانا وعندني حبر أمين أحمد كل مهتدي وجعفر بالرشاد سلطان للعارفين يا لطيف لم يزل طفنا فيما نزل إنك لطيف ولم تزل طفنا والمسلمين إن العاطف في الحسين برق بالقلب فبارك الموت أجمعين وبشجاع النادي ويسره يسع النادي ومنكر من شداد البارك القاصدين يا لطيف لم يزل طفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل طفنا وبالوجه واليمن وبالسمع والكرم ومن به بصف الأمر حفر أجمعين من العلا حلم حل في جلال العمر يا العامل الفاقد الكاملين يا لطيف لم يزل طفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل طفنا والمسلمين والعكر ذاكري في كل حال شاكري والمستقيم صبير حق حسان المهتدين مجد المشتهر الموت سيدنا عمر مطفى في بحر الدرر قدود عند الناصحين يا لطيف لم يزل طفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل طفنا والمسلمين
حمد بن عمر بن الحسن ذاك الأبرار الهداية حضر من يناديه وبالعلي فالجاب الظهور أهل الله من أسق بجاه كل شيء وابلنا حسن اليقين يا لطيف لم يزل قلب بنا فيما نزل إنما تيب لم تزال المسلمين بهذا العرض حل الشيخ سيدنا العجب سر لنا كل الأمل والمؤمنين والمسلمين الجفار عدل لنا باليسر والفتح ثم النصر أمين رب العالمين يا لطيف لم يزال ضبنا بما نزل إنما تيب لم تزال المؤمنين والمسلمين وعزة البار الكرام وخص سيدنا الأمم عبد الله العالي المقام والخرس مجمعين يا من في جدرنا ولكل بار وسينا وسائر أسلاف لنا نسل الحزن مع الحسين يا لطيف لم يزال ضبنا فيما نزل إنك لطيف لم تزال ضبنا والمسلمين وبالعقودي الإمام قولا للغور الكرام بمن هوى ذاك المقام من كل قيد ومن مكين قوم الليوم ومعبرها يمثل بها الدخل عن القوم بالحين نحن قاصدين يا لطيف لم يزال ضبنا بما نزل إنك لطيف لم تزال ضبنا والمسلمين الشيخ ذي حز العلا وطاه فيها وعدا منصوره بين الملا في الحق شيخ العارفين الشافعي مذهبا والعالمين مشربا والذي يدعى بما سودا بين العالمين يا لطيف لم يزل ضبنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ضبنا والمسلمين عين في سكين وسعد المينا أهل الطريقة وسلم فاطمة الطالبين شيوخ الجامع الحل قرب الجامع زكى فيه السامع ضبنا والمسلمين يا لطيف لم يزال ضبنا فيما نزل إنك لطيف لم تزال ضبنا والمسلمين الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا ربنا بالمصطفى اصلح امرنا وبحق المرتضى شفاءنا وبأسرار البتول قم وبحق الحسنين كلنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وبسان العبيد اغفر لنا وبحق الملك اسلم نورنا وبصدق صادق اجمع شملنا وبحق الكاذب ارفع قدرنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وبأنوار العريض اهدنا وبمعروف الجمال جمل لنا وبحق البارع الشفش فينا وبأحباب ساحر صعبنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وبأوصاف عبيد نجينا وبعلوي كمل سعدنا وبألطاف الجمال اسمع لنا وبعلوي وعين دخلنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وبمن شرف الغبط كذا علوي وعلي أصلنا وبآية الفقيه القوية وزنا هيا لنا هيا لنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وبدانه علي وعلي وشهد الدين من كل حمنا وبعبد الله يا بعالمي وعلى سنين قوضي يكفينا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وجمال الدين وشهد ابنه وسن السماء في كل عنا وبين الصدران والمحضر والإخوة الفقير عجل نصرنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا
عذر القطب والفخر نعم الأسف فشرنا من شيخنا علي وفيه وشهاب الدين من وسنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مذنوبنا وبسر الفقر والغيث الذي هل في عنا فاسل خصمنا وفيه الحميد والمهار ثم الحسين أهل عنا وابقنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا والفقيه الحبر والشيخ الذي حل في مكة سهل صعبنا وجمال الدين جدي وابنه العين رزق الحبر فانصر جندنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وبشيخ وإمام والدي قد بديني وقسمتي دنا ربنا فانفع بهم يا ربنا واكفنا كل مهم وعنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا ربنا عجل بهم مطلوبنا واشف الحل الذي حل بنا إني بكم يرلكم ما أخاف النار ضيما أولا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا صرتم الناس فمن مثلكم يا أعز الناس يا كنز الغنى أنتم الأطاب والأفضل يا خير من حكى المثاني والثناء الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وإلى من غيركم يا سندي الذي إن حان خلق أولنا يسلم الجاز وكم فضلكم هيا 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 هنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا هيا هيا عجل لغربا يدرك العبد بها أبصرنا ربنا فاكشف بهم مكروهنا واحمنا من كل خطب أمنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا ختمها بالمصطفى لا تكفينا كل شر وعدو يا ربنا وصلاة وسلام دائما يتغشى فيها كل هنا وعلى آل وأصحاب ومن بعدهم من أحبه الأوسنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا آمين يا الله آمين يا الله بهم يا ربي آمين يا الله سنغفر كربي آمين يا الله أنت إلهي حسبي آمين يا الله عن قوة الكائدين آمين يا الله عن رفع ما نزل آمين يا الله إنك لطيف لم تزل آمين يا الله من غيرك عز وجل آمين يا الله ولطيف بالعالمين آمين يا الله ربك فينا شر العدا آمين يا الله وخذهم وكبنا آمين يا الله واجعلهم لنا فينا آمين يا الله وعبادة للناظرين آمين يا الله يا رب شد شملهم آمين يا الله يا رب فرج جمعهم آمين يا الله يا رب كمل عدهم آمين يا الله واجعلهم في الغابرين آمين يا الله ولا تبلغهم مراد آمين يا الله ونارهم تصبح رماد آمين يا الله بك يا عين صاد آمين يا الله في الحال والخائبين آمين يا الله وشر كل ماكرين آمين يا الله وخائن وغادرين
آمين يا الله وعين وساحر آمين يا الله وشر كل المؤمنين آمين يا الله من معرض وغاشم آمين يا الله ومفتر وكاذب آمين يا الله وفجر وعيب آمين يا الله وحسد والشمت آمين يا الله يا ربنا يا ربنا آمين يا الله يا نبه وذا السماء آمين يا الله وذا العطا وذا الغنى آمين يا الله أنت مجيب السائلين آمين يا الله يسر لنا أمورنا آمين يا الله واشرح لنا صدورنا آمين يا الله واستر لنا عيوبنا آمين يا الله وأنت بالستر قمين آمين يا الله واغفر لنا ذنوبنا آمين يا الله وكل ذنب عندنا آمين يا الله واقض بتوبة لنا آمين يا الله أنت حبيب السائلين آمين يا الله بجاه سيدنا الرسول آمين يا الله والحسنين والبدول آمين يا الله والمرتضى بالفحول آمين يا الله وجاه جبريل الأمين آمين يا الله ثم الصلاة والسلام آمين يا الله على النبي خير الأنام آمين يا الله وآله الغر الكرام آمين يا الله وصحبه والتابعين آمين يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزاء الأكبر وتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي سجيل بالكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق الرحمن المستعان على ما تصفون صدق الله العظيم. يا أرحم الراحمين ألطف بنا في قضاء يا أرحم الراحمين ألطف بنا في قضاء وعافنا يا إلهي من نوازل البلاء يا أرحم الراحمين ألطف بنا في قضاء وهب لنا الخير كله واهدنا بهدى في قضاء ونستعينك ونستغنيك عما سواك الراحمين بنا في قضاء يا صاحب الفضل والإحسان نرجو عطاء يا الراحمين بنا في قضاء نسأل كل المطالب كلها في رضا يا الراحمين بنا في قضاء نعبد ونشهد لا نرى يا أرحم الراحمين بنا في قضاء ونشهد أنك ترانا نور عين اصطفاء يا أرحم الراحمين بنا في قضاء وشواهد مشاهد من يوالي ولا يا أرحم الراحمين بنا في قضاء على سنة الهدي راعي رعايا يا أرحم الراحمين بنا في قضاء بالقرآن حق النبي يا أرحم الراحمين بنا في قضاء إليك تحقق أن هذا حق يا أرحم الراحمين
ولا من صفا راحمين اطلبنا في قدرنا والعلم والتعليم يلحق سلام يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا من كان حد منك وافر هنا يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا العلم جاءت حكاه من قدر يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا وأتته العناية حيث جئته وجاء يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا بموجب فرسا دعا يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا إليك وخير حق ساحح فينا يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا على الهنا والمنى والتصديق وشك يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا يا ربي هب لي في رجاء من رجا يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا ودعائي وقربني مع من يا دعا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا وأنت حسبي وعمري فاشفيني بالشفاء يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا قلبي والبسر لباسك يا يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا روحي بذكرك واحميني يا بحماك أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا وحببك لي وحبب لي محبتك يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا غفر الله غفرانك لمن قد عصى يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا وتجديدي وثبت ثبات أولياء يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا والحمد لله واختفى بالرافع يا هدى أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا صلى ربي وسلم نزل يا المسلمين أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا في المصطفى المحمود خاتم الأنبياء يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا عدد حياة الذي يحيا به من حيا يا أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا الآل وصحبي والمحب حسب يا السجن أرحم الراحمين اطلبنا في قدرنا يا من الخائفين عناية نخاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف يا ولي الصالحين والموالين وكان الخائفين نجنا مما نخاف يا جليس الذاكرين اهدنا سبل العوام يا من الخائفين نجنا مما نخاف يا مجيب السائلين ربنا فاغفر وعنا نستعينك يا معين سبحانها استنشفاك يا من الخائفين نجنا مما نخاف هب لنا فتحا مبين يا بنسر مبارك شر المؤذين يفهم عنا كفاك يا من الخائفين مجينا مما نخاف والعدد الظالمين قتلهم حتى تنام فادهم بالمبين منهم بهم مضاب يا من الخائفين مجينا مما نخاف خاسرين منذرين ذهبوا بالانصراف هالكين في شفا في الهيام يا من الخائفين نجنا مما نخاف وابتغت الباقين يكفيهم يا خير كان الله المعين هو ولا خلاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف وكفى المتوكلين كل شر من مخاف هو رب العالمين وإليه الانعطاف يا من الخائفين نجنا بما نخاف أكون خشن الحسين من سوى ما نخاف وصلاة كل حين وسلام الله يا من الخائفين نجنا بما نخاف تبلغ الهدي الأمين
خذوها للمسلمين المساكين الضعاف يا المدين حبهم الورى يا من الخائفين نجنا مما نخاف يتوكل علينا وارحمنا وانظر إلينا يتوكل علينا وارحمنا وانظر إلينا يتوكل علينا سامحنا بما جنينا يتوكل علينا سامحنا بما جنينا يتوكل علينا اغفر لنا ولوالدينا يتوكل علينا اغفر لنا ولوالدينا يا رب توبة توبة ومغفرة والجمال دنيا وآخرة يا الله بتوبة توبة ومغفرة والجمال دنيا وآخرة يا الله بتوبة وقبول وإحسان يا الله بتوبة قبل درج الأكفان يا الله بتوبة وقبول وإحسان يا الله بتوبة قبل درج الأكفان يا الله رضا يا الله رضا والعفو عما قد مضى يا الله رضا يا الله رضا والعفو عما قد مضى يا الله رضا يا الله رضا يا الله بتوبة وقبول يا الله رضا يا الله رضا يا الله بتوبة والقبول أستغفر الله رب أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله ونتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله ونتوب إلى الله أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا رب سالك بحق ذاتك اغفر لنا ولوالدينا يا رب سالك بحق ذاتك اغفر لنا ولوالدينا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران يا حنان يا منان يا قديم الإحسان نرجو بك مجال لنا بالغفران لهذا الإنسان عن سوء فاسقنا من ذنوب فاحنا خائفين قدما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران ربنا نستعيذ ربنا نستغفرك ولنا ظن فيك يا رجال الإيمان أنت خائف راجين أنت بابك راجين لم يزال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران من نبينا الجم من نبينا آدم وبنوح وخليل الرحمن بالنبي بمريم وبهود الأكرم وبهادم العام والنبي بن عمران لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران وبجاه الأصحاب وبجاه الأخطر والولي الأواب شيخنا سودائنا شيخ الإسلام العلم وأهله والولي بن مصطفى والولي بن زيدان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران يا إله العالم يا إله العالم توبة بشار يا إله العالم والفقيه البشار يا إله العالم والعلوي الأبرار يا إله العالم بهم حارسا يا إله
غاية اليوم كما هم في القوم نور طافي لا تكن لي فاضي يا صمد يا منان ماذا على فإن جودك دعاء إنسان خلقك والجاه ودروس القرآن واستماع الإخوان لدعاء الرحمن سرهم والإعلان والحبيب المحضر قائما بالأسحار قائلا يا غفار جدنا بالغفران استجيب لي واسمع ولنا كل أجمع ولمن لقي ضرر طالبا الإحسان وصلاة تسرى لمن خص بالإسراء ونبيه درا في جميع الأزمان يا علم السر منا لك تكسر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا علم السر منا لا تدرك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا ربي يا علم الحال إليك وجهت الأمل وكن علينا بالإقبال وكلنا واصلح البال يا ربي الأرباب عبد الفقير على الباب أنت وضبة الأسباب مستدركا بعدما بان يا علم السر منا لا تهدي الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا واسع الجود الخير خيرك وعندك فوق الذي رفع عبده فلك رحمتك الهل يا مجيد الخلق دورا وموسع الكل برا أسألك سترا على القضاء والخطايا علم السر منا لا تذكر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا من يرى سر قلبي حسبي سلاحك حسبي فارض بعفوك ذنبي وسع قصودي والأعمال ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدقا وأقصى مرادي رضاك الدائم الحال علم السر منا لا تدرك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا ربي يا ربي اهدي أسألك العفو عني ولم يخف بك ظني يا ملك الملك
أشكو إليك وأبكي من شر ظلمي وإثمي وسوء الفعل وتركي وشهوة الكبر والقول يا عليم أجر منا فتذكر وعنا وعافنا ومعنا وكلنا حيث كنا وحب دنيا ذميمة بكل خير عزيمة فيما البلايا مهمة وعزمها أخذ واشغال يا ويل نفس القوية عن السبيل السبيل أضحى رويت عليك وقصها جهو المنفى علم السر منا لا تتكي السر عنا وعافنا وهو عنا وكلنا حيث كنا يا رب جاد غلبتني وبالأمان ثبتني وبالحضور كفتني وقيدتني بالأكمل ناقص عن دون ربي على منى وقلبي وحل عقدة كربي فانظر إلى القبر يا علم السر منا لا تذكر تدعنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا رب يا خير كافي اغفر علينا العوافي فليس شيئا مخافي عليك تغسل الوجبان يا علم السر منا لا تذكر تدعنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله في حق بدي لا إله إلا الله على بيت لا إله إلا الله تدير ثوابك لا إله إلا الله الرحمن الحق لا إله إلا الله وقد أتت بعذري لا إله إلا الله وبالجزار وقبري لا إله إلا الله بيسرك عسري لا إله إلا الله بوحد جودك والإفضال لا إله إلا الله ومن عليه بتوبة لا إله إلا الله وامنه من كل حوبة لا إله إلا الله واعصمه من شر أوبة لا إله إلا الله لكل ما عنه قد حال لا إله إلا الله وأنت مولى الموالين لا إله إلا الله المنفرد بالكمال لا إله إلا الله وبالعلا والتعلي لا إله إلا الله علمت عن ضرب الأمثال لا إله إلا الله جودك وفضلك وبرك لا إله إلا الله رجع وفتك وقهرك لا إله إلا الله نخشى وذكرك وشكرك لا إله إلا الله لازم وحمدك والإجلال لا إله إلا الله يا ربي أنت ناصري لا إله إلا الله ولكني كل خيري لا إله إلا الله واجعل جنانك مصيري لا إله إلا الله واختم بالإيمان الأجال لا إله إلا الله وصلي في كل حالة لا إله إلا الله على مزيل الضلالة لا إله إلا الله وسلمت الغزالة لا إله إلا الله محمد الهادي الدال لا إله إلا الله والحمد لله شكرا لا إله إلا الله على نعم منه تسرى لا إله إلا الله نحمد سرا وجهرا لا إله إلا الله وفي الغدايا والأصال لا إله إلا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
وليس نرجو سوى قدر إلهنا رب المنى والإله يعرض الجوادين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وما لنا ربنا سواك يا حسنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين أسألك وليك العدل كي نستقيم على هداك القويم أن نطيع العين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا مجيب أنت سميع القريب وهو الواسع الرحيم فانظر إلى المؤمنين أدركت العنا عنا وتدركنا ولنا نضعه في كل حين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين كانت بجاه الذنوب وليقيم الحدود عنا ويكفي الحدود ويدفع الظالمين يحسن للمرقات يقيم للصالحات يأمر بالصالحات محب للصالحين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يزيل كل الحرام يظهر كل الضرر يعدل بين الأنام يؤمن الخائفين رب اسقنا وإسعاد نبع مباركا يدم في كل عام على ما بقي سنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين حين شاهدين وفنا مسلمين وابعد من الآمنين في زمرة السابقين بجاه ظهر رسول ربنا بالغول وهب لنا كل سوء رب استجب لي أمري يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين حقك ربي جليل وكل فعل جليل وفق أملنا طويل فاج على الطامعين يا ربي ضم الخلاف بالفعل من لا يضم عبد بفاق الغنى دائما بذنبي رهيب يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واغفر لكل الذنوب واغفر لكل العيوب لكل الكروب واكفي أذى المؤمنين واختم بأحسن ختام إذا دان الانصراف وحان حين الحمام وزاد رشد الجبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم صلاة وسلام على شفيع العالم وآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين مشايخ الحضرة عسى لا نبرة بجاه أهل لا يأخذ الله شيخ الحضرة عسى لنا نظرة بجاه لا ينفض قلوب الله بحمد الله ونستمد بالله بجاه أهل الله نفوز بحول الله بفضله الشامل المستشفى العاجل الهادي والآجل والكل بفضل الله مشايخ الحضرة عسى لا نبرة بجاه أهل لا يأخذ الله وبعد جاء النظم من الشريف الضخم عن الجمال الفخم حبيبنا في الله وإسرائيل بالمحضر المخبر الصبر وطهر الأسرى سليل أهل الله مشايخ الحضرة عسى لا نبرة بجاه أهل الله يحوز الخالق القدوة السادة صفوة لما لهم شهوة إلا لذكر الله مستقيما بالفخر أعني رفع البدر بالشمس لك البدر يا دين خلق الله مشايخ الحضرة عسى لا نبرة بجاه أهل الله يحوز قلوب الله بن سالم روحا كل الظالم الفاجر الغاشم يهلك يا بأمر الله ويؤتي الغارق إن كان به واسق يلحقه بالسابق هذا بفضل الله مشايخ الحضرة عسى لا نبرة بجاه أهل الله يحوز قلوب الله أمره العبد فاحل
حشد من نجد وقال عن سعد يأتي بجود الله. والعبد ذا الجاني كثير عصيان كثير الدويان كم خالف أمر الله. شيخ الحضرة سال نظر بجاه لا يمحو ذنوب الله. بحد قوم نلحق به في اليوم وما جرى من لوم يغفر بجاه الله. لأنه حائر وقلبه طائر ولا له ناصر إلا عباد الله. شيخ الحضرة عسى لا نظر بجاه لا يمحو ذنوب الله. انتظاره في الحال بدارة ما فيك بيت مارة. الله الله الله. معي قومه وقت الذي رومه كل أحمد نومه يجي بعون الله. شيخ الحضرة عسى لا نظر بجاه أهل لا يحوض نور الله. كفى ما بي ذوي الأصواب في الحال يا أحبابي فإنكم بالله. كونوا لنا نصرة بالسيف والقدرة كلما نحو نقرة خشوع شيء الله. شيخ الحضرة عسى لا نظر بجاه أهل لا يحوض نور الله. هيا بكم هيا للدين والدنيا. هيا بكم هيا هيا بنصر الله. مشايخ الحضرة عسى لنا نظرا بجاه أهل الله يغفر ذنوب الله. يقدم جبرائيل أيضا وميكائيل فإنه قد قيل في الوالد جار الله. شيخ الحضرة عسى لنا نظرا بجاه أهل الله يغفر ذنوب الله. والمصطفى الطاهر والمرتضى النصير وبناه والفقير والكل حسب الله. شيخ الحضرة عسى لله غفر الله وسلم على النبي المحبوب به يصل المظلوم أجمع بفضل الله. مشايخ الحضرة عسى لنا نظرا بجاه أهل الله يغفر ذنوب الله. بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بها. الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. على العقول السالمة وعلى القلوب العالمة قوموا به محازمة وبصدقه جازمة. يا الله
يا الله بها يا الله بها دعوة عجيبة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا ربنا يا ربنا الطف بنا واغفر لنا واختم بخير عندنا إيمان يوم القيامة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والموت آتي عن قريب كل له منه النصيب من كان جاني أو نسير فهو مصيب فعامة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة ثم إذا مدته وأرسلوا وكفلوا واشتيعوا وألحدوا وصرت جيفا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا رب لي يا معين إذا رشى عظم الجبين واهدي إلهي باليقين من قبل لوم الأيمان يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة دنيا كبائن المكان وإنما هي للممات فابكر وأمحن بالنظر ولا تكن كالسائمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا رب ما معنا عمل وكسبنا كل ثلاث لكن لا فيك عمل تحيي العظام الرامة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة فتح النحيل الانتقال والعمر ولا في الضلال لكن لا وجود الجلال في جاه والخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة بجاه والد فاطمة بحسن الخاتمة بجاه والد فاطمة
جاه والد فاطمة أمن بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة جاه والد فاطمة أمن بحسن الخاتمة يا جاه والد فاطمة أمن بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيع رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين والآل وصحبه أجمعين وتابعين له بإحسان إلى يوم الدين وسائر عباد الله الصالحين أن الله يدعوهم في الجنة ويغفرنا وبحمايتهم ويمدون بمديهم ويدخلنا في شفاعتهم وينفعنا ببركاتهم ويرزقنا محبتهم وتخلق بأخلاقهم ويحشرنا بزمرتهم في آفية الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي بن علوي الغالي خاصة وسيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بعالمي سيدنا علي بن الفقيه وإخوانه وسيدنا علي بن عم الفقيه وابنه أحمد وسادتنا علي بعلوي وبالفقيه وعلي وعبد الله بن علوي بن الفقيه وسيدنا محمد مولى الدويل وشيخ عبد الرحمن السقاف وأولاده الشيخ أبي بكر بن سفر أبي بكر السفر وشيخ عمر المخضار وإخوانهما وشيخ عبد الله العيدروس وأولاده أبي بكر العدني وإخوانه وشيخ علي بن أبي بكر وابنه عبد الرحمن بن علي وابنه أحمد بن شهاب الدين وشيخنا محمد جمال ومحمد مولى عيد وسيدنا أبي بكر بن عبد الله باشم إليه وسيدنا محمد بن عبد الله وشيخ أبي بكر بن سالم وسيدنا عمر الأطاس والحبيب عبد الله الحداد والحبيب عمر البار والحبيب عبد الرحمن بن عبد الله بالفقيه والحبيب حامد بن عمر وسيدنا الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وسيدنا أحمد بن محمد المحضار سيدنا أبي بكر بن عبد الله العطاس وسيدنا علي بن محمد الحبشي والحبيب عبد الله بن شيخ العيدروس والحبيب أحمد بن العيدروس والحبيب عبد الرحمن المشهور وابنه علي وابنه عبد الله بن علي المشهور والحبيب سالم بن حفيظ وابنه محمد بن سالم والحبيب عبد الله بن عمر الشاطري والحبيب علي بن عبد الله بن شهاب الدين وابنه محمد بن علي والحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف والحبيب أبوه محمد بن علي المالكي والحبيب علي بن سالم العيدروس وأخيه والحبيب أحمد بن سالم العيدروس والحبيب حسين بن صالح المهضار وجميع سادة آل بعلوي وشيخ سعيد العموري وشيخ سالم بن فضل وشيخ علي بن محمد الخاتي وشيخ سعد بن علي مدحت وشيخ عبد الله بن أحمد باسودان ومشايخنا الحضرة والجميع والأستاذ عبد الله عواد عبدون والحاج أحمد منصور وأمنا شافقة والحاجة مشرفة والفقيدة الرحيمة نفيسة حسن ووالدنا وأولادنا وأهلنا ومشيخنا ومعلمنا وكاتب الحضرة ووالديه وجميع المسلمين أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لأصحاب الكهف والبخور والغرامة ومن جاء منه خير ومن صنع بخير ومن كان سبب لهذا الجمع العظيم والقراء والمستمعين أن الله يجمل أحوالهم ويكون في وعيهم
ويتقبل منه ويغفر لوالديه ووالدينا ولجميع المسلمين ويجمع قلوبنا على التقوى ويحفظنا وإياكم من كل أذى وبلوى مع العافية الدائمة التامة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة ببركة هي حضرة شريفة وأولئك سادة الأنبياء أن الله يعبدنا ووالدنا سيدنا أحمد بن محمد بن علي المالكي والوالد الأستاذ نور حسن الدين بن عبد اللطيف وأن الله يصلح الإمام والأمة والرائي والرعية ويفرج على المسلمين ويرحمهم برحمة هنية برية نافعة ويراه فيها الخير والبركة ويعجل بها ويصلح سادة العالمية ويغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويسهل مطلوبنا ويحسن أخلاقنا ويوسع من الحلال أرزقنا ويكفينا شر العذاب والبليات ويطفئ نار الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن ويطيل أعمارنا في طاعته وطاعته ورضاه ويمن علينا من كمال محبته ومحبة نبي محمد صلى الله عليه وسلم واتباع شريعته والاهتداء والاقتداء به وبسلفين صالحين أن الله يعطي كل سائل منا ومنكم سؤله على ما يرضي الله ورسوله ويهب لنا كل خير ويعاملنا مع معاملة أهل الخير ويؤم ببركته هذه حضرة على المسلمين أجمعين ويتقبله منا ويتقبلنا على ما فينا ويمن على الجميع بكمال حسن السابعة وحسن الخاتمة عند الموت في خير ولم وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah telah kita bacakan bacaan Hadrah Basaudan. Semoga berkah daripada bacaan-bacaan ini insyaallah bisa membawa kita lebih tenang, lebih ikhlas, lebih tawadhu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita jadikan keluarga kita ini benar-benar keluarga yang tidak jauh daripada manhaj salaf, daripada jalannya para salaf. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita, dosa keluarga kita, dan insyaallah dosa kaum muslimin wal muslimat dimanapun dia berada. Kita doakan mudah-mudahan saudara kita di Palestina Allah memberikan kekuatan iman, Allah berikan kekuatan ketakwaan, dan insyaallah mereka yang gugur Allah matikan dalam keadaan ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya. Sedikit kita lanjut di kitab Al-Azkar. Mudah-mudahan ini sebagai bekal buat kita sekalian. Kita masuk ke hadis nomor 2, yaitu innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Sesungguhnya setiap amal perbuatan itu tergantung dari niatnya, dan bahwasannya setiap orang dibalas sesuai dengan apa yang diniatkannya. Maka barang siapa yang hijrah karena Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya itu kepada Allah dan Rasulnya. Dan barang siapa hijrahnya kepada dunia yang dia usahakan atau kepada perempuan yang hendak dia nikahi, maka hijrahnya itu kepada apa yang diniatkan. Kita ambil daripada asbabul wurud daripada hadis ini. Ini hadis yang dipakai
apa namanya, orang-orang saleh, orang-orang yang mereka menulis kitab hadis atau apapun, mereka ngawali dengan hadis ini. Karena hadis ini ketika si penulis hadis atau penulis kitab dan lain sebagainya, dia ingin menuliskan satu kitab ataupun hadis, dia sesuaikan dengan niatnya, apa yang dia mau kerjakan, apapun isi dalam ini hanya untuk takarrub ilallah, kedekatan dia kepada Allah Ta'ala dan mengajak manusia ke dalam kebaikan. Sesuaikan daripada niatnya. Asbabul daripada asbabul daripada hadis ini ceritanya ada namanya pada zaman Nabi, ada namanya salah satu sahabat yang beliau hijrah mengikuti Nabi. Ya, beliau salah satunya namanya, salah satu daripada orang yang hijrah itu namanya Ummu Qais. Ya, beliau ketika ikut hijrah itu ternyata beliau ini hijrahnya ada wanita yang dicintainya. Ya, dicintainya. Maka beliau dikenal dengan nama panggilan daripada Muhajir, bukan Ahmad Muhajir. Muhajir Ummu Qais. Nah, ini salah satu asbabul wurudnya. Hadis ini merupakan hadis yang sahih. Ya. Dan keagungan dan kemuliaannya diakui oleh salah satu hadis yang merupakan pondasi Islam. Ya. Ini merupakan hadis yang dikatakan sebagai pondasinya Islam. Para ulama salaf itu ulama yang terdahulu, juga ulama khalaf. Apa ulama khalaf? Ulama sesudahnya. Ya. Itu menyukai hadis ini. Ya, mereka paling suka dengan hadis ini. Pada membuka kitab-kitab yang mereka susun, ya, supaya apa? Supaya ketika orang dia dengan kitab, ketika orang belajar ilmu itu sesuai dengan niatnya. Untuk apa dia pelajari ilmu ini? Untuk kebaikan atau apa? Dan ini merupakan ikhtiar daripada penulis untuk selalu mengawali kitab-kitabnya dengan hadis ini, insyaallah. Apa namanya? Para ulama terdahulu juga sangat menyukai dan meletakkan hadis ini, ya, pada setiap urusan agama, ya, bukan hanya dia membuat kitab ataupun diawali juga dengan semua urusan agama, ya. Kenapa? Karena semua agama ini akan juga tergantung daripada perbuatan manusia untuk ibadah. Ya, perbuatan manusia untuk ibadah. Apa contohnya? Apa? Kalau kita mau puasa, kita sholat, ya, maka kita diperintahkan untuk berniat, walaupun ada ikhtilaf di sini. Tapi kita sebagai ahlus sunnah wal jamaah, ya, kita mengakui bahwa sesuatu ibadah kita diawali dengan niat. Kenapa? Untuk meluruskan hati. Ketika hati lurus, maka akan muncul yang namanya ikhlas. Ya, ikhlas. Jatuhnya ini akan jadi ikhlas. Jadi dalam orang-orang yang menjalankan hadis tersebut, ya, ketika dia sudah ditata ikhlasnya jadi, maka orang itu termasuk orang yang jujur. Menjadi orang yang jujur, orang yang tidak peduli bila sekiranya keluar, ya, orang jujur apa? Orang yang tidak peduli ketika keluar daripada dia kehinaan yang ada dalam dirinya, terus dia dibicarakan orang lain, dia ridho, ya, dia ridho untuk menjaga hatinya tetap lurus. Ya. Orang-orang gini, dia orang ngomongin apapun, dia diam. Dia tidak mau balas. Nah, ini termasuk orang jujur. Karena orang jujur, ya, dia tidak ingin dibanggakan. Bahkan orang-orang seperti ini, ulama-ulama yang jujur seperti ini, apa itu mereka punya kerjaan? Salah satunya apa? Mereka itu dalam hati-hatinya saking jujurnya, ketika mereka memberikan sesuatu, mereka tidak ingin orang lain mengetahuinya, walaupun apa hadiahnya ataupun
kebaikannya walaupun seperti biji zarah ya, zarah ya, kecil kayak. Mereka tidak ingin ketika kebaikannya tidak orang lain ketahui. Itu dia inginkan. Jadi kebaikannya itu hanya untuk takarrub ila Allah, untuk mencari kedekatan dengan Allah Ta'ala. Dia tidak pandang dia dibilang, dihina atau apa. Dia hanya diam. Ketika dihina, dia diam. Ketika diomongin, dia diam. Ya. Ini sesuai dengan hadis dari hadis Muslim. Wa man kana yu'minu bil yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ya, aw liyasmut. Ya. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaklah dia berkata baik atau diam. Keluar dari mulutnya kebaikan, keburukan atau apapun dia diam. Dia tidak mau bicara atas nama dosa. Ya. Dia tidak mau bicara atas nama kebohongan. Dia tidak mau bicara atas nama dusta. Ini orang-orang yang saleh, orang-orang yang hatinya ikhlas, niatnya menjadi orang yang jujur. Ya. Maka daripada itu kita mengikuti ulama-ulama seperti ini, kita membaca kitab-kitabnya seperti ini untuk kita sebutkan. Ya. Ikhlas kita, niat kita, hati kita untuk mendekatkan dengan orang-orang saleh seperti ini. Untuk apa? Untuk mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan jauh-jauh dari ulama. Ya. Makanya dikatakan jangan jauh-jauh dari ulama. Ya. Imam Syafi'i juga mengatakan hadis ini. Ya. Ini mencakup daripada sepertiga ilmu. Ya. Ini hadis ini Imam Syafi'i mengatakan mencakup daripada sepertiga ilmu. Ya. Abu Ubaid berkata tidak ada di antara hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang lebih mencakup sesuatu, lebih mencukupi dan lebih banyak faedahnya selain hadis ini. Masya Allah, ini sepertiga ya dunia ini, sepertiga ilmu. Ya. Kenapa bisa dikatakan seperti itu? Ya, kenapa bisa seperti itu? Karena orang-orang yang mukmin, ya, dia hanya mencari keridhaannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mencari Dia mencari sesuatu yang jauh daripada keburukan, jauh daripada maksiat dan sebagainya. Mereka itu selalu menjaga hatinya, menjaga lisannya, dan menjaga anggota tubuhnya. Maka dikatakan sepertiga: lisannya, hatinya, dan anggota tubuhnya. Dia tidak mau hatinya itu ada kotor di dalam hati, ada pikiran-pikiran yang tidak baik atau negatif pada orang. Ya. Beliau juga dikatakan apa? Lisannya yang keluar, ya, ada lisan yang baik, lisan yang menunjukkan, lisan yang tidak menjadi gibah ataupun namimah, ya. Dan anggota tubuhnya, ya, menuju ke jalan kebaikan, tidak maksiat dan lain sebagainya. Ya, rajin ibadah, termasuk hadir dalam majelis-majelis seperti ini. Ya, masya Allah. Ini dikatakan Ini dikatakan orang-orang yang dikatakan hadis ini menjadi sepertiga daripada ilmu. Ada banyak faedah dan hikmah yang bisa diambil di dalam hadis tersebut. Di antaranya sesungguhnya tidak ada amalan yang diterima kecuali berdasarkan niat, walaupun ada ikhtilaf. Ya, walaupun ada ikhtilaf. Kita sebagai pengikutnya Imam Syafi'i atau Ahlul Jamaah, ya, kita memakai bahwa segala sesuatu harus diawali dengan niat, termasuk kita ibadah, kita sholat ataupun kita puasa. Ya, saya nggak mengatakan bahwa ini pekerjaan wajib, niat itu wajib, tidak. Ya. Sesungguhnya manusia itu diberi pahala dan siksa. Pahala dan siksa itu menurut niatnya.
Ya. Niatnya baik maka amalnya menjadi baik. Jika niatnya buruk maka amalnya menjadi buruk, walaupun bentuknya baik. Walaupun ada amal yang baik, bentuknya baik, tapi apa jatuhnya? Bentuknya menjadi buruk. Apa itu? Kayak mungkin pernah dengar Zorro ya. Dia apa namanya? Pahlawan apa namanya? Pahlawan, dia mencuri. Dikatakan pahlawan, dia mencuri dari orang kaya, dia berikan kepada orang yang miskin. Apakah ini baik? Ya, tadi dibilang apa? Amalnya buruk walau bentuknya baik. Ya. Tetap jatuhnya amalnya buruk karena mencuri. Ya. Atau dulu kita tidak bicara orang, karena beliau insya Allah jadi orang baik, insya Allah beliau meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Pernah dengar ceritanya Johnny Indo? Ya, Johnny Indo. Beliau itu merampok toko-toko emas dan sebagainya. Beliau berikan kepada orang-orang miskin. Ya. Bentuknya kan baik, ya. Tapi tetap amalnya gimana? Tetap buruk. Ya. Maka jadikan niat sebagai bentuk daripada kita yang berbuat baik. Ya. Segala perbuatan yang berikutnya, segala perbuatan manusia terdiri daripada 3 bagian. Yang pertama adalah ketaatan, kemaksiatan, dan perkara mubah. Ya, perkara-perkara mubah ini perkara yang selalu ditinggalkan oleh ulama. Ya, jangan kita tak remeh. Mubah ini apa namanya? Kita kadang-kadang gak biasa, tapi namanya ulama-ulama salaf. Ya. Karena mereka takarub pada Allah Ta'ala, mereka hindari. Ada mubah, ada makruh dan lain sebagainya. Ya, mereka tinggalkan. Ya. Berbuat maksiat ini, kalau yang pertama tadi maksiat ini pasti ada niat. Tidak ada orang berbuat maksiat tanpa niat, nggak mungkin. Jadi kalau ada orang katakan saya tiba-tiba kerasukan setan, nggak ada. Emang dia ya, udah pegang duit banyak kan dia bingung. Iya, pegang duit banyak dia bingung. Akhirnya apa? Jalannya ke tempat apa namanya? Makanya Rasulullah mengatakan apa? Ketika kau ingin baik, berkumpullah sama orang yang saleh. Kau ingin jadi orang yang baik itu. Kalau ingin jadi orang buruk ya silakan kumpul sama orang buruk. Ya. Maksiat itu diawali daripada sesuatu yang buruk, niatnya buruk. Saya mau ke sana nih. Padahal situ tempatnya tempat tidak baik. Maka ketika itu menjadi tidak baik, ya sekalian jadi tidak baik. Ya. Ketaatan. Tadi maksiat ketaatan. Kita niat kan, ya, bahwa saya ini ibadah kepada Allah Ta'ala. Makanya ketika kita melafazkan niat, ya, usolli atau apa namanya, nawaitu, pasti kita diakhiri dengan lillahi ta'ala, karena Allah Ta'ala. Ya, karena Allah Ta'ala, kata Allah Ta'ala. Ya, karena orang sekarang sekarang ini sudah jauh daripada lillahi ta'ala, ingin dipandang orang, ingin ibadah, kadang-kadang ingin dilihat orang, merasa ibadahnya, ketika ibadahnya sudah rajin di masjidnya 5 waktu tepat waktu, tapi dia menjelekan orang lain yang belum sholat di masjid atau apa. Enggak boleh. Ya, banyak zaman sekarang dia ibadahnya di masjid terus. Ada orang yang nggak ibadah di masjid, dia bilang kamu tuh ngomong Islam baik tapi nggak pernah sholat di masjid. Masya Allah, la ilaha illallah. Ya, nggak boleh gitu. Seharusnya dia ngajak, Pak, ayo kita sama-sama ke masjid. Bukan jadikan sebagai hinaan atau tameng untuk tameng untuk merendahkan atau melawan orang lain. Ibadah itu bukan untuk jadi untuk mempersekusi orang lain. Ya. Maka ini dikatakan ketaatan harus dilandasi dengan niat. Ya, dengan niat. Dan yang perkara-perkara mubah sama. Ya. Kalau kita ingin tinggalkan perkara mubah, ya dari sekarang niatkan untuk tinggalkan. Saya mau bikin sesuatu yang tidak sia-sia. Ya. Mubah ini kan sia-sia.
sesuatu yang sia-sia. Orang yang sia-sia ini kan orang percuma. Iya. Maka niatkan saya tidak mau menjadi orang yang cuma-cuma. Bagaimana caranya saya adalah menjadi orang yang bermanfaat bagi orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Ya. Maka ayo kita sama-sama kita tata niat kita sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Imam Nawawi dalam kitab Al-Adhkar yang kita bahas ini. Ya. Kita cukup mengambil sini, kita pelan-pelan kita ngaji niat. Insya Allah kita keluar dari tempat ini, kita betulkan niat kita, kita benarin lagi niat kita dalam rangka takabur ilallah, mendekatkan diri kepada kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Ya udah dikit saja. Sambil kuenya keluarin. Sambil kuenya dikeluarin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi wa man walah ajma'in. Amma ba'du, alhamdulillah. Jadi dikatakan lisan bahayanya itu sangat besar. Tadi dikatakan lisan bahayanya sangat besar. Maka dikatakan lisan jirmuhu saghir wa jirmuhu kabir. Lisan itu ukurannya kecil, cuman masalahnya besar. Tanya Syekh Abu Bakar bin Salim mengatakan dalam qasidahnya, fasmut fa inna somta fihi salamah. Berdiamlah, di dalam diam kamu itu ada keselamatan. Makanya dalam hadis Rasulullah ditanyai, ma huwal muslim? Terus Nabi menjawab, al muslimu man salima yadahu man salima al muslimun min yadihi wa lisanihi. Katanya muslim itu, seorang muslim itu adalah seorang yang bisa menjaga dirinya, seorang yang bisa menjaga orang lain daripada lisannya dan tangannya. Itu bisa dikatakan muslim. Makanya kita ada pepatah mengatakan juga, lisan kahison insun tahuson, lisan kamu seperti kuda. Kalau emang kamu bisa menjaga lisan kamu, dia bakal menjaga kamu balik. Makanya banyak sekali yang semua masalah itu berawal dari lisan. Pangkalnya masalah itu semua berada daripada lisan. Makanya Nabi itu sangat menjaga lisannya. Bahkan dengan orang Yahudi pun Nabi menjaga lisannya. Nabi mengucapkan setiap ketemu Yahudi atau ketemu kafir yang tidak beriman kepada Allah, Nabi selalu mengucapkan salam kepada orang tersebut. Makanya Nabi dikatakan rahmatan lil alamin, al-rahmat bagi seluruh alam. Bahkan bukan hanya untuk orang muslim toh, untuk semua alam, makhluk, tumbuhan, benda-benda, itu Nabi rahmat semua untuk mereka. Ya. Makanya guru-guru kita, masyayikh kita juga, kalau difitnah sama orang, kalau kena bala dari orang, kena cacian makin dari orang, itu diem, nggak pernah ngebalas. Bahkan Imam Haddad dulu pernah diolok-olok sama ulama, Imam Haddad dulu pernah diolok-olok sama ulama, sampai berita ini didengar sama muridnya bahwasanya gurunya dia nih, Imam Haddad nih lagi diolok-olok. Pada saat itu murid itu langsung menyampaikan Imam Haddad dan mengatakan bahwa engkau telah dicaci oleh ulama sebelah, katanya, oleh orang alim sebelah, kamu telah dicaci maki. Terus Imam Haddad seketika langsung mengambil buah-buahan yang berada dalam rumahnya, mengambil seluruh makanan yang berada dalam rumahnya. Pada saat itu langsung dibungkusin, suruh muridnya kasih ke ulama tersebut, katanya. Terima kasih, katanya. Saya masih dikasih fitnah, saya masih dikasih cobaan dari orang tersebut. Bahkan dikatakan di dalam Al-Quran, al-fitnatu asyaddu minal qatl. Katanya fitnah itu lebih parah daripada orang membunuh. Katanya gara-gara apa? Dengan fitnah orang bisa terbunuh. Hanya dengan memfitnah saja orang bisa terbunuh. Makanya dikatakan al-fitnatu asyaddu minal qatl.
Makanya pantas bagi kita untuk menjaga lisan kita. Kalau memang kita mau menjadi muslim yang baik, menjadi orang mukmin yang terbaik, jaga lisan kita dan tangan kita. Selamatin orang lain dari lisan kita dan tangan kita. Bahkan bukan hanya orang muslim pun yang kita selamatin, orang di luar muslim, orang kafir, orang Yahudi, orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kita selamatin mereka daripada tangan dan lisan kita. Pernah ada satu orang ketika dia mati, dia mendapatkan tempat yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dikatakanlah orang tersebut, apa amalnya dia? Apa amalnya ini orang? Kok bisa dia bisa mendapatkan tempat di sisi Allah yang begitu baik? Terus dikatakan sama istrinya, suami saya tidak punya amal apapun, katanya. Suami saya sholat 5 waktu biasa, Jumatan pergi ke masjid, gitu lah. Amalnya cuma amal sholat. Terus enggak mungkin, pasti ada amal yang begitu indah, yang begitu besar yang dia lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu istri mengatakan, "Oh iya, suami saya sebelum tidur memaafkan semua orang yang telah menzalimi dia, yang dia tahu, yang dia nggak tahu," katanya. Itu orang tersebut, dia mendapatkan sisi yang paling besar di sisi Allah. Ibadah biasa 5 waktu, wala ngaji enggak, sholat Jumat ya ini cuma amal yang kita anggapnya sepele, yang kita anggapnya remeh, itu di sisi Allah sangat besar. Apa sebelum tidur dia memaafkan semua orang yang telah menzalimi dia. Itu aja namanya setiap hari. Dia bersumpah kepada Allah, sebelum saya menutup mata saya memaafkan semua orang yang menzalimi saya. Katanya begitu. Makanya jangan kita anggap remeh amal-amal yang kecil, yang menurut kita kecil. Ya, mungkin bahkan di kitab Mufi itu menjelaskan amal yang sangat besar di sisi Allah memindahkan batu dari jalan. Loh, kenapa bisa? Batu ini bisa mencelakai orang-orang, katanya. Batu ini, benda tajam, batu atau apapun, ente pinggirin aja dari jalan. Pinggiran itu bisa mendapatkan pahala yang begitu besar. Bahkan tempat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hanya sangat sepele amal di mata manusia, tapi besar di matanya Rabb, besar di matanya Allah Subhanahu wa taala. Kita istislam sama Allah Subhanahu wa taala, pasrah diri sama Allah. Ketika dicaci pasrah, ketika dimaki pasrah. Saya hidup hanya untuk Allah, bukan untuk kamu. Saya hidup hanya untuk Allah, bukan hanya untuk menanggapi cacian kamu. Saya hidup hanya untuk Allah, bukan hanya untuk menanggapi kamu merendahkan saya. Istislam itu makanya dikatakan muslim itu apa? Istislam, orang yang pasrah. Kamu mau kasih saya ujian, Allah mau kasih saya ujian, mau kasih saya terserah. Itu semua urusannya Allah. Untuk saya membalasnya tidak. Kamu mau mencaci saya, mau memukul saya tidak akan membalasnya. Bukan Nabi Muhammad seperti itu. Nabi Muhammad dilemparin kotoran. Ibaratnya mau dibunuh sama ahlinya, sama penduduk Mekah sendiri pengen dibunuh. Kita bayangin, kita lahir dari suatu kampung, terus kita pengen dibunuh sama orang kampung asli kita. Gimana perasaan kita? Sangat sakit. Dulu Nabi Muhammad dikejar-kejar, bahkan sampai dilelang kepalanya Nabi Muhammad dengan berapa ribu onta. Siapa yang bisa mendapatkan kepala Muhammad, saya bakal kasih dia berapa ribu onta, katanya. Tapi Nabi Muhammad Nabi Muhammad tidak, sama sekali tidak melawan. Nabi Muhammad untuk dirinya dicaci, untuk dirinya dimaki, Nabi Muhammad tidak pernah melawan. Kalau untuk dinnya yang dicaci, untuk agamanya Nabi Muhammad dicaci, baru Nabi Muhammad melawan orang tersebut. Mereka sebutkan kafir harbi, orang yang memerangi Islam itu bakal diperangi lagi sama Rasulullah. Bukan orang yang memerangi Nabi Muhammad, tapi memerangi Islam baru diperangi sama Allah. Baru diserang sama Nabi Muhammad. Kalau untuk Nabi Muhammad dicaci, bahkan di perang Uhud, perang dikatakan perang yang paling syadid, perang yang paling susahnya Nabi Muhammad itu. Nabi Muhammad pipinya bolong, pelipisnya bolong, karena bisa dipukul pakai kampak. Dulu ada kalau orang perang tuh pakai baju zirah, itu baju zirahnya tuh dipukul pakai kampak. Ketika itu besi-besi yang berada di baju zirah itu masuk ke pelipis Nabi Muhammad, bolong pelipis Nabi Muhammad. Maka yang mengeluarkan besi-besi itu adalah Sayyidina Ubaidillah radhiyallahu anhu. Itu mengeluarkan besi-besi tersebut dengan menggunakan mulutnya. Para sahabat bingung, ini gimana nih cara melepasin besi dari mulutnya Rasulullah? Para sahabat pengen pakai besi, pakai tombaknya, pengen dikeluarin. Cuman katanya Sayyidina Ubaidillah jangan. Jadi kalau begitu Rasulullah bakal kesakitan, katanya. Akhirnya Sayyidina Ubaidillah turun tangan dan mencopot semua besi tersebut dengan giginya. Sampai beberapa giginya ompong. Dengan setiap menarik besi satu, copot giginya. Setiap menarik besi satu, copot giginya. Saking kuatnya itu menancap di giginya Rasulullah, di pelipis Rasulullah. Maka dikatakan Rasulullah mengatakan Sayyidina Ubaidillah bin Mubashirin fil jannah.
Katanya pas Ubaidillah ini sudah diberikan kabar gembira sama Allah, tempatnya dia udah ada di surga katanya. Hanya gara-gara dengan mengeluarkan besi-besi daripada Rasulullah. Dilemparin kotoran onta ketika sholat. Bahkan setiap hari, setiap Rasulullah bangun pagi, rumahnya udah ada sampah, dilempar sama tetangganya. Rasul ditembak. Yang lempar siapa? Orang Yahudi. Orang Yahudi yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dilemparin. Rasulullah apa diam? Bersihin. Beberapa saat kemudian ketika Rasulullah bangun pagi melihat, loh, mana kok tumben nggak ada sampah di rumah saya? Terus Rasulullah nanyain sahabat, kata sahabat, oh Rasulullah, orang yang sering ngelemparin kamu sampah lagi sakit sekarang, lagi sakit berat. Ketika itu Rasulullah menjenguk orang tersebut. Bayangin, Rasulullah menjenguk orang yang melemparin sampah setiap hari ke rumahnya Rasulullah. Bagaimana dia nggak dikatakan rahmatan lil alamin? Orang yang melemparin dia sampah setiap hari saja bisa dijenguk sama Rasulullah SAW. Maka ketika Rasulullah menjenguk rumah orang Yahudi tersebut, orang Yahudi ini menangis ketika melihat Rasulullah. Ketika itu Rasul bilang, kenapa ini menangis? Katanya tidak ada satupun teman saya, kerabat saya yang menjenguk saya kecuali kamu pertama, katanya. Yang menjenguk saya bukan kerabatnya, menjenguk siapa? Orang Muslim, orang yang sering dia caci, orang yang sering dia lempari rumahnya dengan sampah. Orang pertama yang mengetahui kabarnya bahwasanya dia lagi sakit. Kata teman saya nggak ada yang datang. Kata teman saya ini yang biasa sama saya nongkrong sama saya nggak ada yang datang. Gila kamu, katanya. Rasulullah yang datang. Ketika itu orang Muslim, orang Yahudi tersebut tersentuh hatinya dan memeluk Islam di tangannya Rasulullah SAW dan mati ala iman, mati atas iman dengan Nabi Muhammad SAW. Jika dikatakan man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah, siapapun yang mengucapkan la ilaha illallah bakal masuk surga. Makanya ada satu orang yang bakal terakhir dia masuk surga, terakhir namanya siapa? Itu amalnya dia itu. Kenapa dia bisa terakhir masuk surga? Gara-gara apa? Amalnya dia cuma la ilaha illallah doang. Wala sholat enggak, berbuat baik enggak, apa ngaji enggak. Jadi amalnya cuma apa? La ilaha illallah. Cuma Allah jadikan buat orang yang mengucapkan la ilaha illallah dakhala jannah, katanya. Orang yang mengucapkan la ilaha illallah bakal masuk surga. Ini orang ini bakal ada namanya disebutin di beberapa kitab, nama orang tersebut. Dia bakal akhir ntar masuk surga. Gara-gara amalnya cuma satu, la ilaha illallah. Maka Allah memuliakan orang yang menyebut la ilaha illallah. Betapa baiknya Allah. Kalau memang Allah jahat, ketika kita lagi bermaksiat, kita bakal ditarik nyawa sama Allah. Cuman enggak. Setiap Allah sebelum menulis dosa, perbedaannya dosa sama pahala. Kalau memang antum berbuat pahala, langsung Allah tulis. Berbuat pahala langsung Allah tulis. Cuman kalau dosa, Allah langsung tulis. Kalau memang antum berbuat dosa, Allah tahan dulu. Mereka pengen nyatet, kata Allah, jangan, tahan dulu. Siapa tahu dia bakal bertobat. Mereka pengen nyatet lagi, tahan dulu. Beberapa jam kemudian begitu sampai dikatakan berapa jam. 8 jam atau berapa jam itu Allah nggak mau nyatet dulu dosanya. Kenapa? Takut ntar hambanya bakal tobat sama Allah. Hambanya bakal tobat sama Allah. Makanya dikatakan mereka jangan tulis. Katanya siapa tahu nanti bakal tobat sama Allah. Siapa tahu dia bakal tobat sama Allah. Dia bakal balik sama saya, katanya Allah. Betapa baiknya, betapa rahimnya Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya dikatakan orang itu mati sesuai kebiasaannya. Kalau orang itu kebiasaannya maksiat, dia bakal mati dalam keadaan maksiat. Jadi kalau orang itu sering berbuat baik, dia bakal mati dalam berbuat baiknya dia. Makanya Al-Habib Al-Attas itu ketika sebelum meninggal setiap hari mengatakan 3.000 Al-Quran di kuburannya. Sampai anaknya Habib tersebut malu setiap ditanyain orang, setiap ada orang pertama ke rumahnya. Habib ini anaknya yang ngejamut kamu. Terus dikatakan, abah ente kemana? Katanya, ayah kamu kemana? Wah, abah saya lagi di kuburan. Itu sampai anaknya malu setiap saat ditanyain, apa ayah kamu kemana? Ayah kamu kemana? Ditanyain di kuburan ngapain? Beliau di sana ngapain? Mengatakan 3.000 Quran, 3.000 hataman Quran di setiap harinya di kuburannya dia. Mereka kalau membangun rumah itu bukan membangun rumah yang di atas, mereka membangun rumah yang ada di bawah. Apa? Dengan berbuat amal soleh untuk membangun istananya mereka ntar di bawah. Maksudnya apa? Dengan kuburan. Ya, mereka dijanjikan orang yang beramal soleh, kuburannya itu ntar bakal menjadi riyadun min riyadil jannah. Apa namanya, taman daripada taman-taman surga. Bagaimana sempitnya, bagaimana adabnya, bagaimana kita mendengar adab-adab kubur. Apa yang diceritakan dalam Al-Quran sangat begitu syadid, sangat begitu kuat, sangat begitu keras. Makanya dikatakan Allahu syadidul iqab. Kenapa kita bertanya? Kenapa Allah syadidul iqab? Kenapa Allah tuh selalu mensifati dirinya sebagai syadidul iqab? Allah tuh adalah sekeras apa? Kalau di bahasa kotornya sejahat-jahatnya hukuman. Allah udah ngasih hukuman tuh paling jahat deh. Makanya dikatakan di masyar tuh nabi semua nggak ada yang berani ngomong,
Kenapa? Kata setiap datang ke Nabi, saya nggak berani apa-apa. Ini hari kemarahannya Allah. Saya tidak pernah melihat Allah marah kecuali hari ini katanya di pada masyar. Itu ketika apa? Makanya ketika ditanya itu pada pergi semuanya, pada nggak mau, akhirnya semua menuju kepada Muhammad katanya. Muhammad dia mempunyai posisi yang begitu indah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Datanglah ke dia. Maka itu Allah selalu mensifati dia sebagai Allah Syadidul Iqab. Tapi di sisi lain di ayat lain Allah menyebutkan Allahu Ghafurur Rahim. Allahu Ghafurur Rahim. Kenapa? Pernah ditanya hai umat, pernah ditanya masalah ini. Kenapa Allah mensifati dirinya sebagai dua sifat? Apa itu Allah Ghafurur Rahim, Allah Syadidul Iqab? Kayak nyambung. Orang jahat, orang baik. Gimana ini? Ya kan? Kata Nabi Umar ketika Umar mendengar soal itu, Umar ketawa mengatakan Allah mensifat diri sebagai Ghafurur Rahim, sifat yang sangat agung. Allah itu Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Itu Allah sifatin bagi dirinya, bagi setiap hambanya yang mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Imam mengatakan, walaupun kamu berbuat dosa 1000 kali dalam sehari, jangan pernah menyerah daripada tobatnya Allah. Allah Ghafurur Rahim. Allah nggak mungkin bohong. Allah di setiap beberapa ayat itu menjelaskan bahwa Allah Ghafurur Rahim. Tapi kemarin ente mau berbuat dosa yang sama 1000 kali dalam sehari, ente tobat sehari aja, Allah bakal terima tobat ente. Allah bakal terima. Ente sholat malam aja menangis aja depan Allah di sujud ente, Allah bakal terima. Itu Allah mensifatinya sebagai Ghafurur Rahim. Di sisi lain Allah Syadidul Iqab. Allah itu adalah sejahat-jahatnya orang yang zat yang menghukum. Kenapa bisa? Kata Umar, ente kalau punya anak main pisau, kalau ente punya anak main pisau, kira-kira ente kalau sebagai orang yang berakal ente ngambil gak katanya? Ente ngambil gak pisau itu katanya? Iya, saya pasti ambil kan, saya pasti ngambil. Kalau emang anak itu nggak mau katanya, anak itu nggak mau, kamu bakal apain katanya? Saya bakal hukum. Begitu juga Allah katanya. Allah saking sayangnya Allah sama kamu nih, Allah menciptakan dirinya seperti itu biar apa? Engkau tidak berani terjerumus ke maksiat katanya gitu. Jadi Allah menciptakan dirinya sebagai Syadidul Iqab adalah sebagai tanda bahwa Allah tidak mau kamu terjerumus dalam nerakanya. Allah tidak ridho bahwa kamu masuk dalam nerakanya. Makanya Allah selalu mengingatkan Allahu Syadidul Iqab. Biasa di satu ayat kok tersambung. Allah Ghafurur Rahim wa kada Allah Syadidul Iqab. Biasa di satu ayat itu gitu. Jadi membingungkan beberapa para orang-orang santri-santri di sana mengatakan hal tersebut. Wah, insyaallah dengan berkah majelis ini, dengan berkah Maulid Hadrah Basran ini, kita bisa diposisikan di sisinya Allah Subhanahu wa taala dengan posisi yang indah dan bisa dikumpulkan di surga bersama Sayyidul Mursalin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassallallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah, dapat banyak ilmu ini, terutama daripada cerita-cerita Aminas Salihin, orang-orang saleh. Ya, mudah-mudahan dengan kita mengikuti jalannya orang-orang saleh, Masya Allah kita bersama mereka. Manusia akan dimatikan dalam sesuai dengan keadaannya. Apa yang dia sering lakukan akan dimatikan pula. Mudah-mudahan kita sepakat di majelis ini, ya kita mulai tata diri kita bahwa di setiap kita ini mampu berdakwah, ya. Dan dakwah yang paling utama adalah dakwah dalam diri kita dulu, ya. Kita sama-sama. Ayo, ini udah selesai ya. Kita sampai ini hanya pesan sehingga apa yang kita lakukan mungkin bisa ditiru orang lain. Apa contohnya? Kita hadir di majelis, nanti orang lain juga hadir di majelis. Karena apa? Ada perubahan dalam dirinya. Iya. Kok orang ini ikut majelis semakin baik. Ya, maka akan ada perubahan. Maka ketika kita lakukan itu, sesungguhnya kita telah menjalankan dakwahnya Nabi Muhammad SAW. Ya, jangan sampai kita majelis terus datang gini, tapi sifat kita tambah buruk. Ya, akhirnya ini bukan dakwah. Ya, akhirnya apa? Gara-gara si fulan satu majelis mungkin dihina. Iya, bisa jadi. Kan banyak terjadi. Ya, kita jaga lisan kita, jangan pandang remeh orang. Ya, jangan kita pernah mengatakan bahwa dia di ahli nar, nggak boleh. Ya, kita doakan dia supaya masuk surganya Allah, bertobat dekat sama Allah. Ya.
Ini kita acara ini untuk diri kami pribadi juga. Mudah-mudahan kita bisa menjaga agama ini, ya, menjaga titipan daripada Nabi Muhammad SAW. Salah satunya yaitu minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Berbuatlah baik terus kepada saudara, ya, orang muslimah dan muslimat, dan juga tidak lupa kita jadikan kebaikan ini untuk menjadi panutan kepada agama lain. Ya, bahwa orang Islam itu baik, ya. Mudah-mudahan majlis seperti ini, makanya saya tidak pernah menyesal berapapun orang, ya, yang hadir majlis seperti ini bukan suatu patokan, ya. Saya tidak pernah mengatakan harus majlis ramai, banyak orang, enggak. Tapi kalau nggak ada ilmunya ngapain? Keluar dari rumah, dari majelis, ya keluar semua ilmunya. Ya. Kita dapat sedikit ini 1 juta itu kalau nggak ada 1000, ya nilainya tidak bakal 1 juta. Ya, nilainya tidak bakal 1 juta, masih 999.000. Maka tidak ada sesuatu yang besar sebelum diawali daripada yang kecil. Ya, kita berdakwah, kita mudah-mudahan mari kita sama-sama kita besarin majelis ini. Dengan apa? Dengan kita mulai, kita keluar tempat ini, kita jaga hal kita jaga cinta kita kepada orang lain sesama kita, rubah diri kita untuk dekat. Surganya Allah sangat mudah. Bagi siapa? Bagi orang yang mau masuk surga. Iya, bukan orang yang tidak masuk surga. Kalau orang yang tidak masuk surga ya susah banget. Ya. Nanti insya Allah kalau bisa kita bikin kajian ini, kita istiqomah hari setiap hari Selasa, ya. Ya, dan apa namanya, mungkin juga untuk kita lebih bersama-sama. Saya ini ingin semua ini dapat faedah, dapat amalan, semua dapat keberkahan. Jadi mungkin ketika ada yang mau nyumbang kue, nyumbang makanan, atau mau berikan kue atau apa, silakan. Karena saya pengen majelis ini semua turun tangan, semua mendapat keberkahan sama. Tidak ada satu orang yang kurang, satu orang yang lebih. Ya. Semua dapat sama. Tidak ada namanya, oh itu Habib karena ceramah atau begini. Enggak. Keluar sama semuanya. Ya. Jadi insya Allah kita buat begini untuk menyenangkan hatinya Nabi Muhammad SAW. Ya. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Afu bikum wa billahi taufiq hidayah wa ridha wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa itu kuenya dihabisin. Ini sama kopinya. Enggak ya Rabbana